Cash G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. You started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Hinalit nyo yung natatagong dragon ni Casio sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Sam da la kim da la boom, sela da la kim da la bil. Sam da la kim da la boom, da la sela da la kim da la kim da la bil. Sela da la paulau, kaya da la kim da la countdown. Tidak terlalu kim da la bil, tidak sela da la kim da la kim da la no. Dari sini sudah sana balik ke dona. Lagi bersih selamat dan lagi balik ke dona kita mana. Sam da la kim da la boom, da la kim da la bil, da la kim da la no. Sela da la kim da la bil, da la kim da la bil, da la kim da la boom. Sam da la kim da la kim da la bil, da la kim da la bil. Tangina, ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na.